Eis-Ministra Solidariedade Sosiál Governu dahitu, Florentina da Conceição Pereira Martins Smith, hakotu iis. Matebian Florentina da Conceição Pereira Martins Smith hakotu iis iha loron 22 fulan ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares, iha tuku 12 meiudia oras Timor-Leste. Tuir informasaun husi matebian nia oan, durante ne'e matebian sofre hela moras tensaun. Nelsia Maria Martins, nu'udar oan husi matebian Florentina da Conceição Pereira Martins Smith informa, durante moras ne'e matebian sempre halo konsulta rutina iha Bali no Malázia. Tanba ne'e nu'udar oan sente triste tebes tanba lakon inan ne'ebé la hatene kolen servisu hodi eduka oan sira. Tuur di'ak hela ami han hamutuk, ami sei ko'alia, mai hakarak han paun, entaun ami hola paun, lakleur mai sente loos kole loos. Ne'ebé mai sente kole, mai dehan be bolu tiha maun, ho be ha'u-nia kuñada, kumu tiha be mai, ne'ebé mai haruka jam 11, haruka sira bá toba ona, ne'ebé to'o lakleur jam 1, mai be fanu ha'u, mai dehan titi, titi, amá be atu muta, amá sente la di'ak. Entaun loos amá, agora ita tenke bá ospitál, ita kumu de'it la di'ak. Entaun fanu ona maun sira, ho be mana sira, ami lori mai bá ospitál, to'o iha ne'ebá, ami lori uluk bá Sentru Formosa, ami bá iha ne'ebá, doutór be naran sira ne'e atende di'ak loos, nia atende hotu, buat hotu, tau hotu, maibé to'o be jam 3 ne'e mai sente iha hirus-matan nia okos ne'e moras hela, mai la tahan. Mai la tahan, entaun ami tenke be, sei halo fó rujuk bá fali ospitál boot. Ami bá ospitál boot, atendimentu doutór na'in hira kedas, lakleur hotu sei hasai mai nia be darah lengkap, haruka ha'u bá be tes iha DMC, ha'u bá iha ne'ebá kala jam 4, 4:30. Ha'u halo lakleur hotu, ha'u foti rezultadu bá tudu kedas doutór Xina espesialista ida mak haree. Nia mak haree, nia haree dehan, oh, mai afeta uitoan ba fuan. Ne'e mak ami mós hakfodak. Durante ne'e mai be bá kontrola ne'e bá hasai lengkap moras ba fuan ne'e la iha. Ne'e mai ne'e ema ida sempre di'ak ba ema hotu, kontente hela de'it. Kontente, nia hatene hirus. Maski ami la halo buat ida, mas nia sempre di'ak hela de'it. Ema bele hanoin aat ba nia, nia sempre di'ak, sempre reza de'it. Mai ne'e di'ak ba hotu. Sente seidauk simu realidade. Tanba ami seidauk bebe. Tanba ami seidauk halo buat di'ak ida ba mai. Deputada Nurima Ribeiro Alkatiri, nu'udar deputada bankada Fretilin, presta omenajen ikus ba matebian Florentina, hodi espresa nia sentimentu triste tanba lakon ema ne'ebé di'ak tebes iha bankada Fretilin nia laran. Tinan hira ne'ebé nia, dezde nia sei klosan nia partisipa iha luta ba ukun-an, ho kontribuisaun oioin, i ikus tempu ukun-an mós hanesan deputada Fretilin nian, i depois mós hanesan ministra iha sétimu governu, sempre ema ne'ebé nunka hatene kole, servisu la iha oras ba partidu no ba Estadu, fó nia kontribuisaun maka'as hanesan mós veterana ba reorganizasaun husi be lista veteranus, i ema ne'ebé nunka hatene hatete não ba ema seluk, bainhira presiza nia ajuda. Ha'u triste tebes, ha'u laran todan tebes, ha'u sei konsege toman kamarada Smith, sei konsege ko'alia ho nia ohin dadeer iha ospitál, momentu rona katak kamarada Smith tama iha emerjénsia, ha'u ho kamarada balu halai kedas bá haree saida mak bele halo ba atu ajuda. I momentu ne'ebá kedas ami konsege fó forsa uitoan, maibé infelizmente nia la tahan i Maromak bolu tiha ona. Matebian Florentina hanesan eis-ministra Solidariedade Sosiál iha governu dahitu nian, nia mós hanesan adjunta sekretária jerál Fretilin no sekretária jerál OPMT, nu'udar mós luta-na'in ida ba ukun rasik an. Matebian moris iha Dili iha loron 9 fulan Setembru tinan 1958, no mate ho idade 66. Matebian iha oan na'in neen, kompostu husi feto haat no mane rua. Denis de Melo, Juliana Maria, GMN.